Salut tout le monde, c'est Mato94. On se retrouve pour une vidéo sur 07 Mighty en compagnie de Gigi. Salut tout le monde. Oh voilà, c'est qu'on rentre bizarre avec les codes. Enfin avec les codes, c'est nous qui a débloqué. Après on a fait les codes mais resté en personnage, c'est en spécial. Voilà. Donc Ça ça fait paraît bizarre. Hein. Ça fait plus longtemps que j'ai pu jouer, alors si je fais un score bizarre quand même c'est normal. Allez, le sniper il met une balle, je suis mort. Donc première vidéo sur Nightfire sur la chaîne de Oh, Mathéo et de moi. Ah, le sniper il l'a pris. Parce que Oh, il y a un mec. Donc là c'est Mathéo qui joue. Voilà, Ah, le no-scope. C'est du 3-0. Déjà. Alors j'ai fait 2 parties d'échauffement. La première j'étais de la merde, mais après, oh, franchement, j'ai fait un drag, j'ai fait 2 no-scopes. Ouais. J'ai fait 2 hit marqueurs de fou, 2 hit marqueurs de fou, mais j'étais dedans. Alors Charles, Il y a pas hit marqueur. alors Charles, ferme ton cul. Donc Drag scope pour ça. magnifique art scoping. Aussi j'ai fait un drag scope magnifique aussi. Ouais. En fait j'ai fait la totale. Oh, il y a une sentinelle. Et bam. Oh mince. J'ai fait le quick. Oh mince. Où le failli faire. Mais vas-y. Les cons. Il se retourne pour faire tuer. Maman. Oui. Magnifique. Donc Elle il est y a rentrée. des vidéos sur Burnout 2 sur ma What? chaîne et sur la chaîne de Mathéo m'a fait peut-être flipper, que je vais lui envoyer des trucs, je sais pas. Oh, Petit accident peut-être. oh putain. Si j'arrive à survivre. Ah je vais Donc pas. du 7-1, Ouais. que du 70. Ça sera bien. Ah oui, j'ai que cette arme, c'est vrai. J'ai réussi à le tuer. Oh putain. Attends, il y a un sniper. Sniper. Attends, il y a un mec qui va Donc arriver. on va vous proposer de la mêlée générale dans chaque map. Une fois dans chaque map. Oh, ça on y arrive. Voilà, ça m'arrive. Enfin, c'est sûr. Ouh, c'est magnifique. méchant. C'est méchant. C'est méchant. Franchement, j'allais tomber. Et là, attends. Oh, pareil, il y a un mec qui arrive. Vas-y, mais accélère. Vas-y, à couche, je prends 50 ans à prendre le sentinelle. Oh non, il n'y avait personne. Comme par hasard, il y avait un sentinelle, mais il n'y a plus personne quand je viens, quoi. Ah, il est là. Sentinelle. Magnifique. En fait, les ordi, je sais pas servir du sentinelle parce qu'à chaque fois que je vois un sentinelle, je suis avec un autre, à chaque fois, il y a tout le temps le sentinelle par terre parce que c'est suicide en fait. Ouais. Alors franchement, ça c'est marrant. Ouais. What? Et j'ai sauté. No scope. J'ai sauté sur le lit. J'ai sauté sur le lit. J'ai flippé. Le tout, c'est qu'il a pas réussi à me viser. J'étais en train de lui... faire Drake en costume, c'est nouveau. Ouais, nouveau personnage qu'on avait débloqué il y a peu longtemps. Peinard quoi. Mais celui qu'on a débloqué avec les codes c'est Renard je crois. Ouais. Je sais pas, un truc comme ça je pense. Une Goldfinger. Ouais, je sais Quand on a débloqué ça. Voilà. J'ai envie de casser l'arme pour me faire plaisir. Vas-y, on va y aller, on va pas camper comme un Je crois chrono. qu'il est là. Ouais, à gauche. Je sais plus. Il y a un mort. Le scope. Ou dans les parties. Ah, le scope dans les vitres pour se faire plaisir, pareil. Attends. Fail. Et on peut pas de slash fail. Ah, stop. Attends. Un slash complet. Ouais. Là, t'as ramassé Sentinelle. Salut. Scoping shot. Ouais, il y a un autre mec. Attends, on va le barrer sur Voilà, là. même si on n'a pas ou le scope magnifique. On a le Il droit de... reste plus que 5 minutes dans cette petite vidéo, même si c'en est une normale. Sentinelle. J'ai la vue. Et voilà, magnifique. Tu te rappelles la crosse de map et la triple Ah ouais. méchant. Double, t'imagines? Ouais, non. Double triangle, même si c'est pas double triangle. Ça pourrait déjà rien dit. What? Il y avait pas un mec, mais... Je sais pas. Attends, mais vas-y. Vas-y, mais franchement... Attends. On va passer par là. Passage. C'est parti de la map. Mais c'est un petit passage secret, même s'il fait partie de la map.
je sais pas. Ninja, on l'attend. Même pas. Genre, tu tires un peu à côté, non? Grave. Environ Après, un je mètre. tire la tête, je vais sur son bras. En fait, c'est son bras qui doit plus bouger, mais en fait, il bouge pour sa tête. T'imagines le scope à travers les murs, boomerang. Oh, Mm. méchant. Un petit wellbang. Dans les tonneaux, boum, ça explose. Dommage. Ça, j'ai envie de le faire. Oh, Ah, dommage. attends, il y a un mec. Ouais, Oh, c'est j'avais pas pas grave. vu. 2 à... je sais pas. Ouais, on peut pas voir, franchement. Je crois que c'est On va voir sur cette 19. télé. Ah mince. Petit jeu de modifié. Direct. SG5. Ah, j'ai compris pour sauter, parce que tout à l'heure, en fait, je changeais d'arme avec le triangle, comme j'ai l'habitude. Le sniper, c'est par là. Bonne technique, What? mais il y a un mec qui s'appelle Commando Phoenix qui va faire sentinelle, magnifique. Et- Pose de map, même si on peut pas. Même si on peut parce que ça fait chic, mais c'est pas grave. Mon top. J'ai Révisé. eu un petit plaisir. Ouais. Donc des intros sur la chaîne de Mathéo. Ouais. C'est moi qui les fais, donc si vous voulez des petites intros, c'est 10 centimes. Non, je déconne. Moi, il me l'a fait maison. Non, Lol. Donc, vous voulez ouais. une intro, vous filez votre adresse email, je vous l'envoie. Et vous dites le jeu que vous faites, votre chaîne, parce que moi, il Ouais. m'en a fait une GoldenEye. Une GoldenEye et deux autres comme les laines bleues, Et bam rouge et jaune, on passe de bleu et tout. Et purée. une, voilà. Ah bah voilà, allez. Ouh. J'ai envie de le faire, j'ai envie de le faire, j'ai envie de le faire. Même si c'est le fusil à pompe, j'ai envie de le faire. Aussi, hein. Bam. Oh non, et elle est Il est rentrée. rentré, mec. Elle est rentrée. Oh, Jump elle shot. est rentrée. Magnifique jump shot. Voilà, tu sautes de là, tu fais un 3-6, tu me tues. Tout à l'heure, j'en ai fait un. Et pas 3-6. 3-6, franchement, t'en as pour du temps avec ce jeu. Ouais, peut-être qu'il y a toute une sensibilité, faut qu'on regarde que ça m'a dedans. Ouais. Bah, je pense pas, franchement, c'est la redoute. Ça a été fait par Mozart, ce jeu. Oh, il y a un mec qui essaie de modifier. Déjà à l'époque, c'était un des meilleurs jeux des gens, des Anglais. Attends, parce regarde. que- Oh, oh, je l'ai eu. Le no-scope, il y avait pas un autre mec? Non, non. Mais... Ah si, peut-être. Je crois pas. Non. Si. Ah si. Si, j'ai vu l'écriture. Oh, comment... Dommage, tu sais. Il n'y a pas de slash-scope, dommage. Ah. Ah, dommage. Non. Purée, elle est rentrée, arrête. Attends, c'est un bug du jeu, on s'inquiétez pas. Du jeu. C'est un bug pour se faire plaisir, il s'amuse en fait. On fera ton costume. J'arrive quoi, j'arrive. J'ai Fantasy 5. Normalement, il y a Ninja qui arrive. Moi sur l'hélico pour faire un petit plaisir. Ah oui, c'est C'est vrai. triangle pour sauter. Ouais, c'est... Voilà, petite astuce. Même si peut-être que vous le savez. Et c'est après, parti de la base. vous sautez sur le raid du mur. Bon, what? Mais bon, un petit screenshot en réalité. Le mec il est quelque part, mais c'est bon. Grave. Hmm. Attends, je vais aller chercher le sniper tactique le plus proche. Surtout que si je passe par là, j'en aurai deux. Voilà, exact. Donc je pense à venir des vidéos sur Inazuma Magasin 3 vu qu'on l'a. Ouais, le fait explosif, pas le foudre CS. Ouais. Moi, en fait, au début, je voulais acheter le foudre CS, mais je me suis dit... Au début, j'ai vu dans le magasin... Ouh, Ou le jump shot. Ou le jump shot, le scope, tout ce que tu veux. Un petit arbre magnifique. Peut-être enchaînement, petite double shield, même si c'est... Oh, le bug. Et là, petit jump scope. Ouh. Elle est Même s'il rentrée. va rentrer. Même s'il est rentré normalement. Oh là, Il est rentré avec ça. bah voilà, je fais du, on vous dira, leur petite fin magnifique. Je fais du 28-4, pas mon meilleur score, bah voilà, c'est la reprise. Alors voilà, je suis à la fin de cette vidéo, j'espère qu'il vous aura plu. Allez, salut tout le monde, salut Gigi. Bye.